Cynllun Hawliau Pobl Anabl, Cymru, ein camau gweithredu tymor byr 2025 i 2027. Mae'r golofn gyntaf yn y tabl isod yn rhestru enw'r themâu o dan bob maes. Cafodd y themâu hyn ei lliwio gan weithgorau'r tasglu hawliau pobl anabl. Mae llawer o'r camau gweithredu hyn yn drawsbynciol a byddant yn cael eu gweithredu gan feysydd polisi Llywodraeth Cymru. Bydd y camau hyn yn cynnal egwyddorion yr erthyglau sydd wedi eu hamlinellu yng Nghonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl ac yn cyd-fynd ag amcanion cydraddoldeb cenedlaethol Llywodraeth Cymru. Mae'r wybodaeth isod yn mapio pob cam gweithredu i erthygl yng Nghonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl ag Anableddau ac amcanion cydraddoldeb cenedlaethol. Dan arweiniad y Bwrdd Cynghori Allanol a Llywodraeth Cymru, byddwn yn dangos tystiolaeth o gynnydd camau gweithredu mewn traciwr byw. Bydd hyn yn cael ei gyhoeddi ar wefan Llywodraeth Cymru. Disgwylir y bydd yr holl camau gweithredu tymor byr wedi eu cwblhau erbyn 2027. Bydd llawer o'r camau hyn yn galw am gamau gweithredu dilynol tymor canolig a thymor hir. Bydd unrhyw gamau gweithredu sy'n arwain at gamau gweithredu tymor hirach yn cael eu hadolygu yn 2027. Bydd camau gweithredu ychwanegol yn y tymor canolig a'r tymor hir, y bwriedir eu cyflawni erbyn 2031 a 2035 yn y drefn honno, yn cael eu lliwio gan argymhellion y tasglu hawliau pobl anabl, gan weithio mewn partneriaeth â phobl anabl, sefydliadau pobl anabl, y Bwrdd Cynghori Allanol a Llywodraeth Cymru. Byddwn yn parhau i weithio ar lefel gweinidogion a swyddogion yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig i ddatblygu ffyrdd ymlaen, gan groesawu ymrwymiad ar y cyd i alluogi diwygiadau lles sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn ac sy'n dostyrio erbydd pobl anabl, eu heilwydydd, eu cymunedau a'r economi ehangach. Cymdogaeth, lleoedd a thrafnidiaeth. Maes thematig, teithio. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gydag awdurdodau lleol a gweithredwyr trafnidiaeth i gasglu a diweddaru data ar argaeledd a lleoliad mannau parcio ar gyfer deilied bathodyn glas a integreiddio ar wefannau trafnidiaeth. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 9. Hygyrchedd. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, strategaeth a chynllunio trafnidiaeth. Maes thematig, teithio. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i wella'r cyswllt â phobl anabl wrth ddatblygu gwasanaeth trafnidiaeth hygyrch a threfniadau goruchwylio. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, strategaeth a chynllunio trafnidiaeth. Maes thematig, teithio. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod sefydliadau trafnidiaeth yn cynnal ymgynghoriadau rheolaidd a chynhwysol gyda phlant a phobl ifanc anabl, eu rhieni a'i gofalwyr. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 7. Plant anabl. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 3, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, strategaeth a chynllunio trafnidiaeth. Maes thematig, teithio. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i ddatblygu rhaglen hyfforddus safonol ar gyfer yr holl staff sy'n delio â chwsmeriaid ym maes trafnidiaeth gan gynnwys rheilffyrdd, bysiau, tacsis, cerbydau llogi preifat a meysydd awyr. Mae'r hyfforddiant yn cynnwys y model cymdeithasol o anabledd, deddfwriaeth cydraddoldeb gan gynnwys cŵn tywys a chŵn cymorth, a gofal cwsmer da i bobl anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 8. Cynyddu ymwybyddiaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, strategaeth a chynllunio trafnidiaeth. Maes thematig, teithio. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio ar draws y Llywodraeth a gyda gweithredwyr trafnidiaeth i sicrhau bod technolegau digidol a chynorthwyol ar gael ac yn hygyrch ar draws dulliau trafnidiaeth mwyn galluogi pobl anabl i gynllunio a mynd ar deithiau sy'n diwallu eu hanghenion yn hyderus. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 9. Hygyrchedd. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, strategaeth a chynllunio trafnidiaeth. Maes thematig, teithio.
Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod ein dull gweithredu teithio i bawb a'n polisïau trafnidiaeth ehangach a'n cyllid grant yn ystyried anghenion hygyrchedd pobl anabl, yn enwedig mewn ardaloedd gwledig lle mae mwy o ddibyniaeth arnynt yn aml. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 9. Hygyrchedd. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, strategaeth a chynllunio trafnidiaeth. Maes thematig, tai fforddiadwy a hygyrch. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gydag awdurdodau lleol a darparwyr gwasanaethau i wella'r ddarpariaeth o leti hygyrch i bobl anabl, ei gofalwyr a'i plant wrth ffoi rhag drais. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 16. Rhyddid rhag camfanteisio, trais neu gamdriniaeth. Amcanion Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3, 4. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cymunedau cydlynus. Maes thematig, tai fforddiadwy a hygyrch. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i adolygu gofynion ansawdd datblygu Cymru 2021, gan gynnwys ei heffaith a'i effeithiolrwydd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 28. Safon byw ddigonol a diogelwch cymdeithasol. Amcanion Cydraddoldeb Cenedlaethol, 2, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, tai ac ydfywio. Maes thematig, tai fforddiadwy a hygyrch. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gydag awdurdodau lleol i byrhau i wella hygyrchedd a chydlynnu'r gwaith o gyflwyno addasiadau tai a chyflenwi offer. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcanion Cydraddoldeb Cenedlaethol, 2, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, tai ac ydfywio. Maes thematig, tai fforddiadwy a hygyrch. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda sefydliadau tai helpu i ledaenu gwybodaeth fwy hygyrch am dai i bobl anabl, gan gynnwys y rhai sydd wedi hallgau'n ddigidol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 21. Rhyddid mynegiant. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, tai ac ydfywio. Maes thematig, tai fforddiadwy a hygyrch. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda sefydliadau ac arbenigwyr pobl anabl i gynllunio a darparu hyfforddiant i sefydliadau tai. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, tai ac ydfywio. Maes thematig, tai fforddiadwy a hygyrch. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn ymgysylltu â phobl anabl i ddeall y rhwystrau penodol i dai, enghraifft tu bobl anabl sy'n sipsiwn, Roma a theithwyr. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, y model cymdeithasol o anabledd. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru'n adlewyrchu'r model cymdeithasol o anabledd ac yn hyrwyddo'r cynllun hyderus o ran anabledd yn ei dull gweithredu ar gyfer caffael cymdeithasol gyfrifol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, caffael. Maes thematig, y model cymdeithasol o anabledd. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod hyfforddiant model cymdeithasol o anabledd ar gael i holl weithwyr y sector cyhoeddus drwy ychwanegu modiwl addysgu ar dysgu, at, Cymru. Bydd hyn yn ategu'r hyfforddiant sydd eisoes ar gael i'r sector preifat ar busnes Cymru. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwaith teg. Maes thematig, y model cymdeithasol o anabledd. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i adolygu a diwygio polisïau adnoddau dynol presennol i sicrhau nad ydynt yn creu rhwystrau i bobl anabl. Cynnwys pobl anabl yn y gwaith o gynllunio, gweithredu a monitro polisïau,
arferion a gweithdrefnau newydd a gwell. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 2.5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, ymgysylltu a datblygu sefydliadol. Maes thematig, y model cymdeithasol o anabledd. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gyhoeddi fframwaith pontio teg i helpu datblygwyr polisi ar rhai sy'n gwneud penderfyniadau i ystyried effeithiau a chyfleoedd ehangach newid yn yr hinsawdd ar wahanol grwpiau o bobl, gan gynnwys pobl anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 7. Maes polisi Llywodraeth Cymru, newid hinsawdd. Maes thematig, y model cymdeithasol o anabledd. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru ynghyd â'r Bwrdd Cynghori Allanol i ddychwelyd at y set lawn o argymhellion a luniwyd ar y cyd gan y tasglu Hawliau Pobl Anabl ar ddechrau'r gwaith o ddatblygu unrhyw gamau gweithredu newydd i bobl anabl ynglŷn â'r cynllun hwn. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 29. Cyfranogiad mewn bywyd gwleidyddol a chyhoeddus. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Cyflogaeth, incwm, arian, ac addysg. Maes thematig, cyflogaeth ac incwm. Cam gweithredu, hyrwyddwyr cyflogaeth pobl anabl Llywodraeth Cymru i gyfeirio cyflogwyr at wybodaeth, cyngor ac arweiniad ar arferion recriwtio a gweithio teg, hyblyg a chynhwyso. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwaith teg. Maes thematig, cyflogaeth ac incwm. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i ymgysylltu a chyflogwyr, 1. Sefydliadau pobl anabl ar cyhoedd i godi ymwybyddiaeth o hawliau cyflogaeth pobl anabl, i herio stereoteipiau, ac i wella dealltwriaeth o fanteision cyflogi gweithlu amrywiol ar cymorth sydd ar gael i wneud hyn. Byddwn yn cyflawni hyn drwy ddefnyddio ein rhwydwaith o hyrwyddwyr cyflogaeth pobl anabl a chreu cyfleoedd i bartneriad allweddol, fel cyrff sy'n cynrychioli cyflogwyr, undebau llafur, sefydliadau pobl anabl, ac eraill, ddod at ei gilydd a chydweithio i geisio meithrin amgylchedd gwaith mwy cynhwysol a chefnogol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 8. Cynyddu ymwybyddiaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwaith teg. Maes thematig, cyflogaeth ac incwm. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sefydlu fforwm arweinwyr hyderus o ran anabledd yng Nghymru. Bydd hyn yn dod â rhan ddeilied allweddol ynghyd â chyflogwyr sydd wedi ennill statws arweinydd hyderus o ran anabledd i rannu a lledaenu arferion da a defnyddio dysgu gamgymheiriad i annog sefydliadau eraill yng Nghymru i ymuno â'r cynllun a symud ymlaen i statws arweinydd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwaith teg. Maes thematig, cyflogaeth ac incwm. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i wella hygyrchedd gwasanaethau cymorth i bobl hunan gyflogedig, gweithwyr llawrydd a phobl anabl sy'n perchnogion busnes, a chodi ymwybyddiaeth o'r gwasanaethau hyn. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 1. 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, entrepreneuriaeth a busnes Cymru. Maes thematig, cyflogaeth ac incwm. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gynnal gwerthusiad o'r cynllun prentisiaethau cynhwysol a diweddaru lle bo angen. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 1. 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, partneriaeth gymdeithasol, cyflogadwyedd a gwaith teg. Maes thematig, plant a phobl ifanc. Cam gweithredu,
Llywodraeth Cymru i weithio gyda medru i ystyried ffyrdd o wella mynediad at lwybrau yn academaidd ac ymgen at gyflogaeth i bobl anabl, fel hyfforddiant galwedigaethol, prentisiaethau ac interniaethau. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, partneriaeth gymdeithasol, cyflogadwyedd a gwaith teg, addysg profiad dysgwyr. Maes thematig, plant a phobl ifanc. Cam gweithredu, medru ddatblygu, ymgynghori a chyhoeddi amod cyllido a chyfrestru i hyrwyddo cyfle cyfartal a thegwch mewn addysg drydyddol i gefnogi llwyddiant dysgwyr. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 24. Addysg. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, addysg. Maes thematig, plant a phobl ifanc. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gydag awdurdodau lleol i ddatblygu cynllun gweithlu addysg drwy dealltwriaeth o fyrchau yn y gweithlu a gwaith cynllunio'r gweithlu, gan gynnwys y gweithlu arbenigol ar gyfer plant a phobl ifanc anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, addysg, cefnogaeth i ddysgwyr. Maes thematig, plant a phobl ifanc. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i ddiweddaru cynllawiau ar anghenion gofal iechyd, presenoldeb, rheoli ymddygiad a gwaharddiadau, gan ystyried anghenion plant a phobl ifanc anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 24. Addysg. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, addysg, cefnogaeth i ddysgwyr. Maes thematig, plant a phobl ifanc. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda dysgu i ddatblygu rhaglenni hyfforddi i wella sgiliau a dealltwriaeth o ran sut i gefnogi plant a phobl ifanc anabl, a sut i ymgorffori'r model cymdeithasol o anabledd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 8. Cynyddu ymwybyddiaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, addysg, cefnogaeth i ddysgwyr. Maes thematig, plant a phobl ifanc. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i ddiweddaru eich chanllawiau gwrthfwlio a diogelu i warchod plant a phobl ifanc anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 16. Rhyddid rhag canfanteisio, trais neu gamdriniaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 4. Maes polisi Llywodraeth Cymru, addysg, tegwch mewn addysg. Maes thematig, plant a phobl ifanc. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda threfnwyr, lleoliadau a gweithredwyr digwyddiadau i annog y gwaith o weithredu polisïau prisio teg a threloiw sy'n ystyried anghenion ac amgylchiadau plant ac oedolion anabl, ac yn cynnig gostyngiadau, concesiynau neu fynediad am ddim, lle bo hynny'n briodol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 30. Cyfranogiad mewn bywyd diwylliannol, hamdden a chwaraeon. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, celfyddydau, diwylliant, digwyddiadau a datblygu twristiaeth, Cymru greadigol. Byw'n annibynnol, llesiant, iechyd a gofal cymdeithasol. Maes thematig, llesiant. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gynnwys gwybodaeth sy'n ymwneud â'r model cymdeithasol o anabledd yn y cais am grant a'r broses werthuso ar gyfer pob prosiect. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, ymgysylltu a datblygu sefydliadol. Maes thematig, llesiant. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda sefydliadau diwylliannol, treftadaeth, y celfyddydau, chwaraeon a hamdden i annog ar gaeledd a gwella ansawdd arddangosfeydd, perfformiadau, gemau a digwyddiadau hygyrch, gan sicrhau ei bod yn cynrychioli amrywiaeth Cymru, yn ogystal â sicrhau bod mannau a rhaglenni ar gael i bobl anabl ar lefelau cenedlaethol a lleol. Mae hyn yn cynnwys cael gwared ar rwystrau ffesegol gyda darpariaeth glir o'r Gymraeg,
Iaith arwyddion Prydain a disgrifiad sain, ystyriol o awtistiaeth, enghraifft. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 30. Cyfranogiad mewn bywyd diwylliannol, hamdden a chwaraeon. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, diwylliant, treftadaeth, chwaraeon ar Gymraeg. Maes thematig, llesiant. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn creu mwy o gyfleoedd i bobl anabl gymryd rhan weithredol mewn gweithgarwch diwylliannol a'i liwio, gan gynnwys datblygu a mynegu eu creadigrwydd a'u hunaniaethau diwylliannol eu hunain ar lawr gwlad. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, diwylliant, treftadaeth, chwaraeon ar Gymraeg. Maes thematig, llesiant. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod diwylliant yn gynhwysol, yn hygyrch ac yn amrywiol, fel yn nodir yn dyhead i neu blaenoriaethau ar gyfer diwylliant a gyhoeddwyd ym mis Mai 2025 drwy wella cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant ar draws gweithlu'r sector diwylliant a mynd i'r afel a gwahaniaethau cyflog ynglŷn â rhywedd, ethnigrwydd ac anabledd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 30. Cyfranogiad mewn bywyd diwylliannol, hamdden a chwaraeon. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, diwylliant, treftadaeth, chwaraeon ar Gymraeg. Maes thematig, llesiant. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i adolygu sut mae'r rhaglen gyfalaf gofal plant a'r blynyddoedd cynnar yn cefnogi hygyrchedd yr amgylchedd ffesegol ar gyfer gwasanaethau gofal plant a chwarae cofrestredig cynhwysol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 7. Plant anabl. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, y blynyddoedd cynnar. Maes thematig, llesiant. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gydag awdurdodau lleol ar rhanddeiliad yn y sector i helpu gweithwyr gofal plant a chwarae i gael gafel ar yr hyfforddiant a'r adnoddau sydd eu hangen i helpu plant anabl i gael gofal plant yn Gymraeg ac yn Saesneg. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 7. Plant anabl. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, y blynyddoedd cynnar. Maes thematig, llesiant. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sefydlu bwrdd cynghori allanol i roi cyngor a chymorth ar gyflawni'r cynllun Hawliau Pobl Anabl trawslywodraethol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 29. Cyfranogiad mewn bywyd gwleidyddol a chyhoeddus. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gydweithio a sefydliadau pobl anabl i ddilynio a darparu ffrwd gyllido newydd sy'n mynd i'r afel ag anghenion gofal cymdeithasol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwasanaethau cymdeithasol a'r prif swyddog gofal cymdeithasol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gynnwys plant ac oedolion anabl wrth ystyried sut i fwrw ymlaen â gwaith i wreiddio Hawliau Pobl Anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 2, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda phobl anabl ar gynfyddiadau, astudiaeth ddichonoldeb y ganolfan genedlaethol byw'n annibynnol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu,
Llywodraeth Cymru i weithio mewn partneriaeth i gefnogi cyflogwyr iechyd a gofal cymdeithasol i gynnig cyfleoedd dysgu a datblygu ychwanegol wedi'u targedu ar gyfer y gweithlu iechyd a gofal cymdeithasol i sicrhau bod systemau'n hygyrch, bod anghenion unigol yn cael eu diwallu a bod hawliau'n cael eu diogelu. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 25. Iechyd. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gweithlu a gweithrediadau'r eg i eg, diogelwch cymunedol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio mewn partneriaeth a grŵp cynghori'r gweinidog ar anableddau dysgu i ddatblygu blaenoriaethau ar gyfer gwella iechyd a gofal cymdeithasol a chymorth yn y dyfodol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymoedigaethau cyffredinol. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwasanaethau cymdeithasol a'r prif swyddog gofal cymdeithasol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda sefydliadau sy'n creu technoleg gynorthwyol fel y gallant ymgorffori ystyriaeth ar gyfer achosion defnydd dwyieithog, Saesneg a Chymraeg, yn ei gwaith. Byddwn yn parhau hyrwyddo ein pecyn cymorth cyflym a hawdd ar feddalwedd dwyieithog i ddatblygwyr ac rydym yn disgwyl i ddarpar dendrau ystyried hyn mewn ceisiadau i ni. Byddwn yn parhau i chwilio am ragor y gyfleoedd ar gyfer technoleg i gefnogi'r defnydd o'r Gymraeg mewn technoleg gynorthwyol a thu hwnt yn unol â'n blaenoriaethau yng nghynllun mwy na geiriau. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 9. Hygyrchedd. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, Cymraeg 2050, iechyd, gofal cymdeithasol ar blynyddoedd cynnar. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn parhau i sicrhau bod terminoleg briodol a chyfredol yn bodoli yn y Gymraeg. Diweddarwyd terminoleg safonol Gymraeg yn y maes hwn, fel ei cyhoeddwyd yng Nghronfa Dermau ar-lein Cymru Llywodraeth Cymru a Phorth Terminoleg Porth Termeg gan Uned Technolegau Iaith Prifysgol Bangor, yn ddiweddar yn unol â'r model cymdeithasol o anabledd. Bydd parhau brif ffrydio'r fframwaith hwn yn helpu i sicrhau cysondeb ac ymwybyddiaeth o'r termau hyn. Bydd terminoleg Gymraeg yn y maes hwn yn parhau i gael ei diweddaru'n rhagweithiol i ddiwallu anghenion defnyddwyr. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 9. Hygyrchedd. Erthygl 25. Iechyd. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, Cymraeg 2050, iechyd, gofal cymdeithasol ar blynyddoedd cynnar. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn mabwysiadu dull partneriaethol unio polisïau ac arferion sy'n ymwneud ag atal, parodrwydd, ymateb ac adfer ar ôl ar gyfyngau iechyd y cyhoedd. Mae hyn yn cynnwys gweithio gyda phobl anabalu ystyried ei barnau profiad uniongyrchol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 11. Sefyllfaoedd o risgac ar gyfyngau dyngarol. Amcanion Cydraddoldeb Cenedlaethol, 2, 7. Maes polisi Llywodraeth Cymru, diogelu iechyd. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i barhau i weithio gyda'r holl ddarparwyr, gan gynnwys awdurdodau lleol, i sicrhau bod unigolion anabl yn gallu byw'n annibynnol gartref, lle bynnag y bo hynny'n bosibl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, adfywio tai. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn mapio ac yn adolygu sut mae plant byddar yn cael eu hadnabod drwy sgrinio gofal iechyd blynyddoedd cynnar. Bydd y gwaith hwn yn asesu'r ddarpariaeth bresennol o iaith arwyddion Prydain sydd ar gael i alluogi plant byddarai teuluoedd i gaffael iaith yn gynnar o'r adeg y cant ddiagnosis. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 25. Iechyd.
Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 3, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd, gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio gyda'i harolygiaethau a rheoleiddwyr gofal iechyd a eg i ec, a gwasanaethau gofal cymdeithasol a eg, i wreiddio'r model cymdeithasol o anabledd mewn canllawiau ar gyfer tîmau arolygu. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 25. Iechyd. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, rheoleiddwyr gofal iechyd a chymdeithasol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd, gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gynnyrch grŵp gorchwil a gorffen i adolygu'r defnydd o fesurau economaidd iechyd, gan gynnwys blynyddoedd bywyd a addaswyd yn ôl ansawdd a blynyddoedd bywyd a addaswyd yn ôl anabledd, sy'n effeithio ar benderfyniadau ynghylch dyrannu adnoddau eg Cymru, i archwilio unrhyw effaith wahaniaethol ar bobl anabl a gwneud argymhellion ar gyfer unrhyw newidiadau angenrheidiol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 5. Cydraddoldeb a pheidio a gwahaniaethu. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, ansawdd iechyd a nyrsio. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd, gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn parhau i hyrwyddo'r dyletswyddau ar awdurdodau lleol a byrdda iechyd i roi gwybodaeth i ofalwyr di-dal ac i nodi ffynonellau cymorth. Dylai gwybodaeth fod ar gael mewn nifer o fformatau, gan gydnabod y gallai gofalwyr di-dal fod yn anabl hefyd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwasanaethau cymdeithasol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd, gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn parhau i gefnogi gwelliant cenedlaethol o ran darparu a chyflawni asesiadau o anghenion gofalwyr, fel bod mwy o fynediad i ofalwyr di-dal i bobl anabl, yn unol â chyfrifoldebau statudol awdurdodau lleol. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwasanaethau cymdeithasol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd, gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru yn parhau i ymgysylltu ag awdurdodau lleol ynghylch digonolrwydd ac addasrwydd darpariaeth seibiant, mwyn gwella ar gaeledd gofalwyr di-dal i bobl anabl gael seibiant o falu pan fo angen. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwasanaethau cymdeithasol. Maes thematig, byw'n annibynnol, iechyd, gofal cymdeithasol. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i byrhau i sicrhau bod rôl gofalwyr di-dal yn cael ei gwreiddio yn y canllawiau rhyddhau o'r ysbyty a bod rôl gofalwyr di-dal yn cael ei chydnabod a'i hamlygu yn eich cynlluniau strategol ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol. Bydd hyn yn hyrwyddo'r gwaith o gynnwys gofalwyr di-dal i bobl anabl mewn cynlluniau gofal a chynlluniau rhyddhau o'r ysbyty. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 19. Byw'n annibynnol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwasanaethau cymdeithasol. Cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gyfrannu cyllidi'r ymgyrch mae cysineb yn brifo Cymru 2025 i 2027, gan sicrhau bod ffocws ar droseddau yn erbyn pobl anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 16. Rhyddid rhag canfanteisio, trais neu gamdriniaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 4. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cymunedau cydlynnus, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i byrhau gydlynu'r gwaith traws lywodraethol o adolygu, olrhain a chyflwyno datganiadau,
uwch gyfeirio ar adroddiadau pwyllgorau rhyngwladol. Bydd tîmau polisi pwnc perthnasol yn arwain ar argymhellion o'i maes. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 35. Adroddiadau gwladwriaethau sy'n barti. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru rhoi mynediad cyfartal i ddioddefwyr a goroeswyr anabl at wasanaethau, a rheinyn wasanaethau croes toriadol o ansawdd uchel, a darperir adnoddau priodol ar eu cyfer, sy'n seiliedig ar gryfderau ac sy'n ymatebol ledled Cymru. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 16. Rhyddid rhag camfanteisio, trais neu gamdriniaeth. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 3, 4. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cymunedau cydlynus. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i helpu pobl anabl i ddeall beth yw trosedd casineb, cyfeillio, sut i roi gwybod am y troseddau hyn a ble i gael cymorth, drwy gydweithio â phobl anabl a sefydliadau pobl anabl. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 8. Cynyddu ymwybyddiaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 4. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cymunedau cydlynus, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i gyflwyno sylwadau i Lywodraeth y Deyrnas Unedig i wella ein mynediad at ddata ar y boblogaeth anabl mewn carchardai, gan gynnwys merched sydd yn y carchar yn Lloegr. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 31. Ystadegau a chasglu data. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, diogelwch cymunedol. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod hyfforddiant priodol ar y model cymdeithasol o anabledd ar gael i staff iechyd ac addysg sy'n gweithio mewn carchardai, ac i gyflwyno sylwadau i asiantaethau partner ar bwysigrwydd hyfforddiant lle mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig sy'n gyfrifol am staff cyfiawnder. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 4. Rhwymedigaethau cyffredinol. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, diogelwch cymunedol. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod hawliau ac anghenion pobl anabl yn cael eu hadlewyrchu yn ein sylwadau ehangach i Lywodraeth y Deyrnas Unedig ar faterion cyfiawnder, yn enwedig ar faterion allweddol sy'n creu rhwystrau o ran cael mynediad at gyfiawnder. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 13. Mynediad at gyfiawnder. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 3. Maes polisi Llywodraeth Cymru, diogelwch cymunedol. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod carcharorion yn cael eu hasesu'n briodol ac yn gynnar mwyn gwella mynediad at addysg yng Nghymru. Byddai'r asesiad wedi ei gyfyngu i gyfathrebu at ddibenion addysg. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 24. Addysg. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 1, 3, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, partneriaeth gymdeithasol, gwaith teg a chyflogadwyedd. Maes thematig, mynediad at gyfiawnder. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i sicrhau bod anghenion pobl anabl yn ganolog i'r strategaeth 10 mlynedd ar gyfer atal ac ymateb i gam-drin plant yn rhywiol. Mae hyn yn cynnwys gwreiddio hyn fel un o egwyddorion canolog y ddogfen strategaeth ar cylch gorchwil i'r grwpiau sy'n cael eu sefydlu i fwrw ymlaen ar gwaith, gweithio gyda grŵp rhanddeiliaid iaith arwyddion Prydain a grwpiau anabledd eraill i sicrhau bod negeseuon diogelu allweddol yn hygyrch. Sicrhau bod y grŵp cynghori dioddefwyr a goroeswyr a'r grŵp cynghori plant a phobl ifanc yn mynd ati i geisio cynrychiolaeth gan blant ac oedolion anabl. Bydd y camau hyn yn cael eu hadolygu a'i diweddaru drwy gydol oes y strategaeth i adlewyrchu dysgu parhaus. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 31. Ystadegau a chasglu data. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol,
2.4. Maes polisi Llywodraeth Cymru, gwasanaethau cymdeithasol a'r prif swyddog gofal cymdeithasol. Maes thematig, mynediad at wasanaethau. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i godi ymwybyddiaeth a chynnig hyfforddiant i'w themau ym meysydd y wasg, gwasanaethau cyfreithiol a staff am y model cymdeithasol o anabledd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 8. Cynyddu ymwybyddiaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, ymgysylltu a datblygu sefydliadol. Maes thematig, mynediad at wasanaethau. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i godi ymwybyddiaeth a chynnig hyfforddiant i weinidogion ac ysgrifenyddion y Cabinet, a'i staff yn y model cymdeithasol o anabledd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 8. Cynyddu ymwybyddiaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 2. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, mynediad at wasanaethau. Cam gweithredu, bydd Llywodraeth Cymru'n cydweithio â sefydliadau pobl anabl ac yn comisiynu ymgyrch gyhoeddus i herio ableddiaeth, i hybu agweddau cadarnhaol, i fynd i'r afel a rhwystrau iaith i gymuned iaith arwyddion Prydain Fyddar a siaradwyr Cymraeg, ac yn canolbwyntio ar gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, gan dynnu sylw at yr hawl i fyw'n annibynnol a rhwystrau cymdeithas heb arian parod. Bydd hyn yn cynnwys parhau i safoni terminoleg Gymraeg yn unol â gwaith diweddar a wnaed o dan egwyddorion y model cymdeithasol o anabledd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 8. Cynyddu ymwybyddiaeth. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 2.5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, mynediad at wasanaethau. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i annog sefydliadau a chyflogwyr i benodi hyrwyddwr pobl anabl a rhannu enghreifftiau o arferion da ac adnoddau. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 27. Gwaith a chyflogaeth. Amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, 2.6. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cydraddoldeb a hawliau dynol. Maes thematig, mynediad at wasanaethau. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru i weithio i helpu pawb i ddefnyddio mwy o Gymraeg mewn adnoddau lle nad yw'r Gymraeg yn cael ei chefnogi i'r graddau yma angen iddi fod, drwy nodi bylchau a chynnig data ac adnoddau i ysgogi cwmnïau i gefnogi'r Gymraeg. Mae hyn yn cynnwys gwreiddio lleisiau synthetig dwyieithog ac adnabod llais yn wellu bobl sydd eu hangen. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 12. Iechyd. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 5. Maes polisi Llywodraeth Cymru, Cymraeg 2050, pawb sy'n gweithio ar dechnoleg i bobl anabl. Maes thematig, mynediad at wasanaethau. Cam gweithredu, Llywodraeth Cymru, gan weithio gyda rhan ddeiliad, i ddatblygu a gwerthuso cynllun grant cynhwysiant digidol cenedlaethol sy'n cyd-fynd ag uchelgais y safon ofynol ar gyfer bywyd digidol. Bydd y grant yn canolbwyntio ar gefnogi anghenion lleol a nodwyd, gan alluogi pobl ledled Cymru i gael gafel ar y sgiliau a'r adnoddau digidol sylfaenol sydd eu hangen arnynt, a dewis y ffordd orau o'i defnyddio yn ei bywydau bob dydd. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, erthygl 9. Hygyrchedd. Erthygl 21, rhyddid mynegiant a mynediad at wybodaeth. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol, 4. Maes polisi Llywodraeth Cymru, cynhwysiant digidol, cydraddoldeb, cyfiawnder cymdeithasol.